Vas tri mislite da ste pametnije i moćnije od mene oduvijek, ali kad se dočepam vaše knjige čarolija, to će se promijeniti. Prije mnogo godina naučnica vaša sam bila i naporno sam radila da čaroliju bih usavršila, ali nisam smjela tad u vašu knjigu ni zavirit i poludjela sam skroz za tajnom knjigom čarolija. Užasna je stvar uvijek biti četvrta, za vas bila sam ja stara krpa. Ostvario bi mi se san kad bih prva bila ja, Koprivka je na redu sad. Predivna sam ruža ja, ali pazite da se na trnje ne ubodete, biću slavna vještica, ali 100 puta zločestija. Hvala, mnogo hvala, vrlo ste ljubazni. Užasna je stvar uvijek biti četvrta, za vas bila sam ja stara krpa. Ostvario bi mi se san kad bih prva bila ja, Koprivka je na redu sad, jer ja sam